Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin biyágunoré cúkuriya. Aziya cúkkurbar, 4 tarík, 7 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA r torfóttu muúmikká zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre larái ókkol barái zaibor asé hoódde yíanor hóbor. Iranor President Ayatollah Ali Khameneir torfóttu UN or manúic Iranor bútore gólito nodibólla buli elan goijjé dé yíanor hóbor. Zalem Mog bagi e terrorist ókkole Arkan State or bútore asé dé Rohingyar duan ókkolottu malamal ókkol dhahaiti gorí loizargói dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre Maungdaw ar Butidong elakat mazé dinottú dine larái ókkol ónor zoriya endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu becá-becí mora hádde yíanor fúañtiyéne aró endilla becá-becí Mog ókkol lusana ódde yíanoré ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu bidiyór sáate elan goijjé dé mutabek zana giyé. Aró endilla Arkan State or bútore asé dé Rohingya ókkolor farat mazé zalem Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu zaiyóre endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army lorasora far en hoiyóre zalem Mog bagir torfóttu Rohingya ókkolor uore becá-becí zulúm ottisar gorér buliyó Arkan State or bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TV t mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla ehónor thaimot mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre larái soillé dé íbat mazé endilla ARSA ye becá-becí hátiyar ókkol ar malamal ókkol faiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkolor uore sármottu aró zobordos larái ókkol gorí zaibolla buli toiyari lodde yíano ARSA r riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Arkan Rohingya Salvation Army r riport. Amerikar President Donald Trump or torfóttu Iranor bútore nuclear banade sairgán zagat mazé hámela gorónor zoriya Iranot mazé becá-becí luksan óiye dé yíanoré Iranor torfóttu taakid gorédde yíanor fúañtiyéne aró endilla ehónor thaimot mazé honó UN or manúic Iranor bútore góli nodibólla buli Iranor raza Ayatollah Ali Khameneir torfóttu uggúa miting goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Iranor bútore ze honó UN or manúic góli nofaríbolla buli hoiyé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla Amerikar torfóttu Iranoré abar zodi hámela goré dé óito gile endilla Iranor torfóttu ekcen loiyóre zaibo buli hoiyé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla Israilor torfóttu Gázar manúic ókkolor uore din bodin zaladde furadde yíanor zoriya endilla Hamasor torfóttu ekcen loiyóre zaibo buliyó hoiyé. Aró endilla Iranor torfóttu Israilor hoiyekkán thonot mazé hámela gorónor zoriya endilla Israilor torfóttu becá-becí luksan óiye dé yíanor zoriya endilla Folostinor pablik ókkolor torfóttu Iranolla buli becá-becí kúci zahér goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Folostinor bútore bekanuni zulum ókkol gorédde íinoré duniyair torfóttu ekcon loiyóre zaibolla buli Iranor torfóttu elan goijjé dé yiáno zana giyé. Yián óiye dé Iranor riport. Bormar Arkan estetor bútore asé dé Maungdaw cóoror uttor saide ziyán Ferangfur hoó dé fara yíanor hálor hañsattu zalem Mog bagi e terrorist ókkolor dhái uggúa Dorgofarar bazaror bútore góliyóre Rohingyar duan ókkolottu ziyán lager yían dhahaiti gorí loiyóre thiañ foicá nodi giyói dé yíanor fúañtiyane. Aró endilla goto Jun macór 1 taríkor din házinna 4 baze Ferangfuror hálor hañsattu zalem Mog bagi e terrorist ókkolor dhái uggúa góliyóre Rohingya ókkolor duanottú 3 lak thiañr uore foijjonto hána sis ókkol thiañ foicá nodi loigiyói hoiyé dé yíano Ferangfuror ekzon Rohingyaye ferecanir sáñte Arkan Rohingya Television News TVt mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyane. Aró endilla ehónor thaimot mazé duandar ókkole hoiyé dé tuáñrar dhái uggúa yar age yó endilla gorí malamal ókkol loigiyói dé íinor thiañ aijjó foijjonto no dé en hoiyóre tuáñrare yó baikka diya nozaibóu en hoiyóre Mog bagi e terrorist ókkol duanor bútore góliyóre malamal ókkol bóriyóre thiañ foicá nodi loigiyói hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Mog bagi e terrorist ókkole hoiyé dé tuáñra kola ókkolore thiañ foicá nodi loi zailói ki goríbi dé en hoiyóre zulum ottisar gorér hoódde yíanor fúañtiyane. Aró endilla Mog bagi e terrorist ókkole Ferangfuru bái duanor malamal ókkol dhahaiti gorí loiyóre zargói dé thaimot mazé sairzon Rohingyar fuain mosítottú neeli baáire tíaiyé dé éçe honó hosúri sára becá-becí mara-dóra goijjé dé yíanor fúañtiyane. Aró endilla Mog bagi úunor torfóttu hoiyé dé tuáñra kola ókkolottú Arkan estetor bútore tákito mone hoódde óitogile añára zeén gorí eén boddac gorí fara foribóu. Ar zodi boddac gorí nofaródde óitogile Bangladecót zagói en hoiyóre zalem Mog bagi e terrorist ókkole zuab diyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Mog bagi e terrorist úun zaibar cót mazé gulal mariyóre fañs zon Rohingyar kurá dóri loigiyói dé yíanor fúañtiyane. Aró endilla ehónor thaimot mazé Mog bagi e terrorist ókkole hátiyaror bol dahái Arkan estetor bútore asé dé Rohingya ókkolore óiya noóiya enzam ókkol diyóre zulum ottisar ókkol gorér hoódde yíanor fúañtiyane. Aró endilla ek farattú arek farat mazé manúic ókkol zaito nodedde yíanor fúañtiyane. Aró endilla Rohingyar gura gura fuain cúain ókkolore gulam hísafe estemal gorí kuli loizar hoódde yíano zana giyé. Endilla aró Mog bagi e terrorist ókkole zulum ottisar gorónor maáni óiye dé Arkan estetor bútottu Rohingyar nam nicán hótom gorí félaibolla buli zulum ottisar ókkol gorát asé dé yíano Arkan estetor bútottu Rohingya ókkole Arkan Rohingya Television News TVt mazé riport goijjé. Yián óiye dé Arkan estetor bútore asé dé Rohingya ókkolor ferecanir riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.